kɛn ɛ cam. Bi ci kɛ ri̱ŋ cam ɣɔɔ ci Bayböl report ɛ ba ɣɔɔ nɛ ɛŋu ri̱ŋ ɛ tɛɛl ni thuudiɛn. I̱ cu kɛ jɛ kä juey mi näkɛ. Haleluya. Wa ŋu ri̱ŋ ni thuudiɛn cu kɛ jɛ kä juey mi näkɛ. A guamɔ cu mi kulɛ ben tëëdi, cu Muthɛ kulɛ luny jɔk, ku ɣöö bɛ kɛ ban lɛr riet Kuɔth, kä palɛ kɛ kui̱diɛn. A guamɛ ci Muthɛ riet Kuɔth lat kä cɛ pal kɛ kui̱diɛn, cuɛ kɛ jakä gɔw rɛy juɔth ɛ cikɛ käm ɛ näk kɛ, kä cuɛ kɛ jakä gɔw rɛy däkädiɛn. A walɛ cɛ jiɛɛn kä ŋa? Cɛ jiɛɛn kä gaat Ithɛrɛl, cɛ ben kä kɔn. Haleluya. Amen. Cɛ jiɛɛn kä gaat Ithɛrɛl, cɛ ben kä kɔn. Kɛ ɣöö riet ɛ ti wä kɛn, wä kɛn, wä kɛn, wä kɛn, ɛn ɛ do̱r, ɛn ɛ do̱r, ɛn ɛ do̱r bɛ kɛ jek. Cɛ thuk. Gaat Ithɛrɛl ca kɛ jakä gɔw rɛy däkädiɛn. Ban mëë jakä kä ɣöö bikɛ gua̱a̱, a ɣöö ci riet Kuɔth cikɛ tuɔth rɛy ti̱i̱diɛn. Jɛn ɛ jakä ɣöö bikɛ gua̱a̱. Kä ji̱n a walɛ, ɛŋu bi ku ji̱ kulɛ jakä ɣöö bi gua̱a̱, ɛ bi tëk. Dee ka riet Kuɔth dee ji̱ jakä ɣöö bi gua̱a̱. Kiɛ dee raan mi te rɛydu min bä riet Kuɔth ɣöö dee bɛ tuɔth rɛydu. Ɛ mi dee ji̱ jakä ɣöö bi gua̱a̱. Dup da̱ŋ rɛw ti jɛn ji̱n puɔ̱nydu jɛn ɛn kɔn ji̱. Kɛ lo̱c kɔn la ɣöö bi duɔl ni raan kɛnɛ lɔcdɛ. Ɛ ɛn riet Kuɔth ɛ ti bi wakä ɣä lath rɛydä. Kɛn bikɛ ɣä jakä gua̱a̱. Kiɛ bikɛ ɣä lɛl di. Okay, tëëkɛ mi ci riet Kuɔth cu lɔcdu kɛ jɛ, kä cɛ cu lɔcdä kɛ jɛ. Riet Kuɔth ɛn guɔ̱nɛ cɛ wä gua̱a̱ mi tekɛ tiɛɛl, cɛ wä gua̱a̱ mi cok cok, cɛ wä gua̱a̱ mi thil thuɔ̱k, cɛ wä gua̱a̱ mi thil nhök. Aleluya. Amen. Jɛn cɛ rɔ bi luäŋ a cu lɔcdu, kä cɛ rɔ bi luäŋ a cu lɔcdä, kɛ ɣän thilɛ ɣä nhök, kä ta̱a̱ kɛ tiɛɛl, kä thilɛ ɣä thuɔ̱k. Ban mi wa tiɛɛl, mi wa jɛ wä ka̱m raar, kä wa nhök wa jɛ wä la rɛc, kä wa thuɔ̱k wa jɛ wä la rɛc, riet Kuɔth bikɛ tëëdi, bikɛ cop lɔcdä. Mi wäkɛ cop lɔcdä, kä wäkɛ cop lɔcdu, mi wä tëëdi, bi tekɛ ka̱n kä bi tekɛ wä bi kɛn ji̱ gaŋ rɛy lät ti ji̱ thi̱n. Aleluya. Amen. Lɔ riet Kuɔth go̱o̱r kɛn wä banɛ kɛ guic gua̱a̱th rɛy lo̱c ni kɔn nyiee mal. Kä gaat mal. La riet Kuɔth mi wä ken ci kɔn kɛ gua̱a̱th, moc kɛ gua̱a̱th rɛy lo̱c ni kɔn, thilɛ mi lat kɔn ɛ, näk kɔn rɔɔdan kɛ nyuur. Lat kɛ kɔn ni ciaŋ ɛ gua̱n ni kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ, bi kɔn kɛ naŋ ciëëni, ɛ run, ni ɛn thok tɛ walɛ, ɛ run banɛ wä dɔ̱diɛn banɛ jɛ nyɔk ɛ lel. Ɛ ŋot, ɛ ki̱ni ni wä raar kɛ ɣöö ɛn tekɛ cäŋ Kuɔth ni ciaŋ, lɛ ciek la nyuur dhɔrɛ kɛn ɛ gaatkɛ. Kɛ ɣöö ca cäŋ Kuɔth ɛ ciek lɔ, ɛ cäŋ lɔŋä. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi ti rɛy kan ɔ tëëk mi lätdi. Ci tekɛ ruaadu. Ci riet Kuɔth kɔn cikɛ lätdi, cikɛ ba̱ny rɛy luaak. Ki̱n cop cäŋ kɛ kɛ. Canɛ jɛ ɣɔn kɔa ɣöö nɛnɛ, banɛ riet Kuɔth banɛ kɔn wä kɛ gua̱a̱th rɛy la. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ lätdi, bikɛ kɔn kulɛ gaŋ kɛ mi jiäk, kä bikɛ kɔn kulɛ tëk. Aleluya. Amen. Wa. Baibul ti. Kua̱r kɛl wi̱cdɛ wäl bäŋuan. Ciökä 11. Ɛ di David, mi dan ca kuɛn kɔn ca kuɛn ɛ wä nɛnɛ cɛ lar i̱ ɛn cä ruacdu la lɔcdä kɛ ɣöö cä ji̱ bi lɛ duɔ̱r duɔ̱r. Ɛ David ɛ. Jiök ɣän ɛ Kuoth Jehova. Ɛn cä ruacdu la lɔcdä kɛ ɣöö ɛn cä ji̱ bi lɛ duɔ̱r duɔ̱r. David mëë jiɛc ɛ rɔɔdɛ. Ca pal.